Iya, cia, Jack. Cia. Wes, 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 terus, terus. Aduh, ujang bagini leh. Ya. Op, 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 op. Op, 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 op. Selamat pagi, selamat pagi. Selamat pagi yang indah di kesempatan Jumat hari ini. Iya, pagi yang indah. Biar katu Om Alo di luar sana, toh. Ujang karas. Betul. Mar kiapa ngana ini rupanya nak semangat, eh? Aduh, dapa kana ujang tadi. Kana ujang, oh, kasiang, eh. Sampe di kantin Baober, depe tuang nyanda ada. Oh, itu makanya kita heran, ih, kiapa le ni Ice kong kasiang so basa-basa pagi-pagi so muncul ini? So itu le, ha. Iyo, jadi dapa mandat dang ini. Dapa mandat langsung. Kasiang. Dari atasan. Oh, bagitu dang. Atas mana ini? Atas gunung, atas langit ini, atau? Di atas kantor. Atas langit. Oh, atas kantor, bagitu dang ini ya. Aduh, tu ujang dang dapa tako memang, kang. Iyo, betul, Om Alo. Biasa pagi-pagi kalau so baujang bagitu, oh, biking malas orang mo pi karja, biking malas orang mo biking sagala rupa. Sagala rupa, betul. Itu dasar le memang pang malas. No, toh, kong dapa deng ujang. So itu le. So itu, so depe par. Apalagi kalau ujang-ujang bagini dang, toh. Iya. Kalau so babungkus deng selimut, aduh, kasiang, sudah jo mo bangung. So nimau mo buka-buka. Sudah jo, toh. Apalagi ditambah dengan cuaca yang mendukung, toh. Kong hari Jumat le kwa, eh, hari pende, sudah jo mo pi karja. Dorang bilang hari tagepe le kwa. Besok so mo libur. Besok so, deng kan hari Jumat kan pulang capat. Betul. Toh? Jadi sudah jo mo pi karja. Sudah jo. Bagitu dang, menurut dorang. Dorang, mar torang nyanda. Iyo, mar kalo kita di rumah bagitu le kita. Oh, kita tindis terus. Kita bungkus deng selimut. Iyo, asal libur. Nyanda pake-pake libur. Oh. Bagitu masuk. Mar katu maksudnya kase inga no, toh? Iya, betul. For torang samua, apapun kondisi cuaca, apapun hari ini, ada apapun hari ini, betul, torang harus semangat. Betul sekali. Harus mampu untuk melewatinya, toh? Betul. Hadapi dengan senyuman. Karena apa? Karena kalau torang nyanda hadapi dengan senyuman, nda hadapi dengan semangat, mo apa lagi torang mo hidop, toh? Iyo, betul sekali. Sedangkan lengkali so senyum-senyum, masih ada jo tu jadi, apalagi nyanda senyum. Jadi torang so musti banya-banya senyum, karena hati yang gembira adalah obat. Obat. Kalau apa kote, tulang yang apa? Semangat yang patah. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Oh, tulang-tulang. So lupa. Kalau dompet kosong dang? Aduh. Akhir bulan berarti. Akhir bulan. Memang pas depe hari. Itu no. Betul. Aduh, bagimana, eh? Semoga jo cuaca hari ini katu, eh, mar katu so berhenti kote kang. Iyo, so baberhenti. Cuma mungkin masih ada di beberapa tampa no katu. Dapa lia di pinggir-pinggir laut, eh, apa, pinggir-pinggir kota ini rupa masih galap sekali. Masih galap, ini dapa lia, no. Itu le. Nintau ni ujang mo sampe kelar jam berapa. Mar kita dengar kok tadi kata itu ujang itu di radio kita ada dengar, itu ujang kata cuma mo sampe jam 8, mar ya tau jo. Yang namanya perkiraan kan lengkali jam meleset, toh. Namanya juga perkiraan, toh. Cuaca torang nda bisa mo ator. Iyo, betul. Betul. Deng rupa oras-oras sekarang kan dong bilang tu cuaca so nya menentu, toh. Rupa lengkali dong bilang, biasa kalau di awal-awal, so lewat Januari, so mulai mo bapanas-panas. Mo bapanas. Mar apa jo? Mar apa jo, sampe so mo Maret? No, dari Januari sampe Januari diajar turus, do. Iya, betul. Ujang nyanda, ujang berhenti, ujang berhenti. Ujang terus. Mar katu puji Tuhan toh, torang katu, torang pe tampa dang ini, dang boleh, biasa kalau so di akhir taong atau di awal-awal taong, biasanya so mulai ja dapa dengar kasiang banjir, kasiang di Betul, sama deng Tuminting, tu tahun berapa itu banjir di Parkamil. Mar ini katu, kang, rupa so ada perubahan sadiki, kang. Iyo, tu bencana-bencana bagitu katu rupa so jarang dapa dengar. Walaupun mungkin katu di daerah laeng banya le. Iyo, ada ja terjadi dang kasiang, katu, no, cuma mungkin lebih sedikit dari tahun-tahun sebelumnya, toh. So itu kembali lagi dari pa torang sandiri kwa, betul, betul. Toh? Ketika torang buang sampah sambarang, sambarang, toh? Iyo, betul. Memanfaatkan ujang. Akhirnya apa? Torang buang di got, itu got taprop, akhirnya got mangamu pa torang. Kong torang mau mangamu pa sapa? Nah, itu. Sedangkan salah sandiri, so kang. Itu, makanya torang so musti banya bersyukur, dong bilang, kang. Betul sekali. Deng katu jangan sabarang mo buang-buang. Kalau torang mau Buang apa? Buang sampah. Oh, iyo. Kalau torang mau tong pe lingkungan indah, ya torang musti mo jaga, iyo to? Itu no. Kecuali katu dong, kalau dong bilang dong buang doi, oh, mari jo, buang jo pa kita sini. Torang dua iko loku jo. Mar kote bawa bacarita, torang mo menyapa dulu katu, kang. Sampe so lupa, aduh, kang. Memang, kang. Memang kalau lain kali kalau so ja bacarita, so lupa berhenti tu. So lupa berhenti, rupa so nimau mo berhenti. Betul. Torang mo menyapa dulu katu, kang, tu torang pe petinggi-petinggi, to. Torang pe orang-orang yang ada di atas sana. Iya. Yang di atas. Yang di atas sana. Torang pe Bapak Presiden, torang pe Pak Wakil Presiden, torang pe Kabinet Merah Putih, iya, betul. To, anggota dewan, DPR, MPR, baik di pusat maupun di daerah. Iya. Selamat pagi samua, semangat untuk samua pagi ini, apalagi hari ini hari yang pendek, hari Jumat pendek. Hari terakhir di bulan ini. Oh, hari terakhir. Iyo, kote kang, hari so tanggal 20, tanggal 28. So mo terima gaji kata kang. Bagitu. So mo babunyi dia. Mar katu, torang mo lanjut menyapa juga katu torang pe bapak-bapak TNI Polri. Iya, betul, yang setia bertugas, kang. Apa kabar? Iya. Semangat ya buat ngoni samua, deng tong pe bapak-bapak security le katu, kang. Iya, betul. Samua. Pagi, siang, sore, malam, iyo, standby. Dorang nyanda mengenal pagi, nyanda mengenal siang, sore, malam, tetap yang namanya tugas harus untuk mengamankan torang pe negara, kang. Betul sekali. Baru torang mo menyapa katu tu torang pe pemerintah yang ada di daerah-daerah katu, oh, iya, to. Betul. Baik di pemerintah provinsi, kabupaten, kota, dari torang pe Pak Gubernur, Wakil Gubernur, ada sapa le kote? Wali kota. Ada torang pe Pak Wali Kota deng Wakil Wali Kota, ada torang pe sapa le kote? Bupati, Wakil Bupati, baru torang turung-turung. Samua. Ada torang pe Pak Camat. Pak Camat, betul. Dari Pak Camat torang turung-turung lagi ke Lurah, pala, toh? Lurah, pala, kepala lingkungan, Ketling. RT, RW. RT, RW. Baru torang pe apa katu? Torang pe petinggi-petinggi kantor, iya, dong bilang. Betul. Petinggi-petinggi kantor. Petinggi-petinggi kantor. Kepala-kepala kantor, kepala-kepala katu, kang. Kantor. Kepala-kepala perusahaan. Jadi, untuk swasta dan juga pemerintah, semua yang bekerja di instansi swasta ataupun pemerintah. Selamat pagi untuk semua yang ada babadengar Baober pagi hari ini. Iya. Bersama Alo dengan Ice. Ice ini. Torang mo batamang sampe di jam 8 pagi. Deng, mo menyapa juga katu untuk torang pe oma opa, iya, betul, torang pe oma opa lansia. Lansia, apa kabar? Jang kasiang dorang so tunggu-tunggu kasiang tu mo dengar pa torang to. Iyo, mo dengar informasi kasiang. Om Alo so mo maraju kasiang dorang. Nah, itu no. Baru torang pe tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona. Iyo, musti salam le tu yang muda-muda. Apa kabar? Deng torang pe anak-anak, deng torang pe ade-ade le katu, kang. Ade-ade le katu. Pokoknya samua jo, samua yang badengar di rumah, di rumah ada tangga, deng nya ada tangga. Pokoknya di mana lagi? Di sekolah-sekolah, rumah sakit, di rumah sakit, baru di mana lagi tu? Di rumah-rumah makang, to, di warung-warung, warung-warung yang ada basingga to, masih kana ujang, kong da badengar Baober. Sementara basombar, kang. Basombar. Di pasar-pasar, selamat pagi. Samua semangat nih untuk hari ini. Aduh, biasa kalau di pasar-pasar, kalau pagi begini, rupa tadi, orang-orang langsung lari itu. Betul. No? Apa dang, langsung dorang bilang ta ambor. Ah, sama deng tu hari to, ta pe tamang biking kage bagini. Odoh, kalamaring di 45, bacakar samua tu orang-orang sampe deng panjual. Ih, kiapa? Kiapa? Odoh, pokoknya tafiaro samua. Odoh, doh, doh. Ih, dari kiapa, eh? Ada apa? Da ujang. Odoh, amper malakat ini lima jare. Kira le kong ada apa? Iyo, kira le kong ada Iyo, ada sesuatu serangan yang atau, toh? Ada apa ke atau, toh? Nintau kote ujang. Iyo, kote. Mar bukan cuma di pasar katu, Om Alo. Iyo, di mana le kote? Sedangkan kalau di jalang-jalang saja tuh. Oh, yang ada di jalang, yang sementara bajalang deng yang sementara berhenti. Iyo. Nah, di oto-oto. Oto-oto, motor-motor lebe soe. Di motor-motor. Heeh. Ih, deng di motor-motor sampah le kita ja dengar katu dorang sambil ja badengar, ja baangka sampah katu dong ja putar kuat-kuat. Iyo, betul. Baru di mana le? Di sekolah-sekolah sudah, kang? Sekolah-sekolah, heeh. Bukan hari ini libur. Di kobong-kobong le. Kobong-kobong. Di kobong-kobong, iyo, di yang pagi-pagi so pi kobong, kang. So pigi di kobong, deng baru mo pigi di kobong. Semangat nih untuk pagi ini, deng torang dua di sini mo batamang sampe di jam 8 nanti. Iya. Eh, tadi ngana bilang libur. Kiapa kong libur? Ih, anak sekolah libur dang, mau menyambut yang namanya bulan puasa. Oh, iyo, kang, kita dengar bagitu kata kwa. Libur dia tanggal 27, 28 sampe tanggal 5, sto, kalau nyak salah. Iyo, kalau nyak salah. Aduh, so agak lupa le, dari so berapa tahun ndak sekolah to? Oh, iyo, oh, iyo. Berapa puluh tahun yang lalu Berapa puluh, berapa puluh? Oh, jadi anak-anak libur dang ini, kang? Iyo, libur menyambut katu bulan puasa, persiapan to. Oh, iyo, kang. Ini so mo, ih, kalau ndak salah mulai besok sto, kang, tanggal 1 kata, kang, so mo mulai. Tanggal 1 Maret, kang, dorang so mo mulai puasa. Oh, katu, eh. Heeh. Jadi katu torang mo menyapa juga katu untuk torang pe sudara-sudara kaum muslimin dan muslimah. Selamat menyambut bulan suci Ramadan, kang. Betul. Tentu persiapkan segala sesuatunya, terutama tu hati. Iya, betul sekali. Untuk memasuki bulan yang penuh berkah. Amin. Iya, apalagi kan mengingat cuaca le toh, nyanda, torang so nintau bagimana, fisik le perlu. Ah, fisik, for dorang yang berpuasa, toh? Betul, so musti, pokoknya tu fisik, tu tenaga, apa samua so musti persiapkan samua bae-bae, kang. Bagitu. Jadi itu, pokoknya torang samua jo yang minta maaf kalo yang torang nyanda bisa dapa menyapa. Menyapa, iyo, betul. Kage kong torang lupa, biasa kasiang faktor U, Faktor U. Bagitu. Jadi ini pagi torang ada mo bacirita, torang pe topik soal dukungan ketahanan pangan, Polda Sulut panen jagung. Ha, bagitu. Iya. Apalagi biasa kalau so memasuki apa, hari-hari besar keagamaan, hari-hari raya dang, toh? Hari-hari raya, iyo. Aduh, tu harga-harga so mulai melambung, bung, bung, bung. Iyo, ini kemarin berapa hari lalu, mama mantu bilang rica so 100 ribu. Oh, kasiang. Oh, iyo. So mulai pelan-pelan dia so mulai gas ke atas, kang. Karena so mulai mo persiapan puasa to, Om Alo, to. Oh, kasiang. Kalamaring komang, mantu nyak parduli. Nyak parduli. Nyak parduli. Sama deng tu lagu dang dong bilang. Oh, iya. Itu boleh torang request di Pro 4. Jadi laundry. Jadi laki-laki laundry. Aduh. Cuma baku sedu katu, kang. Baku sedu, iyo, pagi ini. Oh, jadi iyo, so mulai nae-nae kata, kang. Iyo. Oh, biasa. Biasa, biasa tu bagitu, tu rica, to. Tu harga-harga barito. Iyo, so mulai-mulai katu. Nae. Mar itu yang kita herang no, kiapa, kang? Sampe skarang ini, itu bilang-bilang kalu mo hari-hari raya itu salalu musti mo nae. Iyo, masih beking torang juga penasaran, kang? Iyo, selain nae, ada juga lengkali tong ja dengar kan, oh, lengkali so nyanda ada komang ni dia. Rupa tu gas, so nyanda ada komang ja jual. Iyo, depe stok dorang bilang so langka. Baru kalu rupa barito, dong bilang, "Oh, sudah, dong so tampung-tampung le komang ini, dong so borong samua, to." Kalu rupa rica, no ngana borong jo ngana. Itu no. Berapa lama kwa dia mo bertahan? Iyo, mar katu Om Alo, kalu torang dang, jangan juga demi torang pe kepentingan merugikan orang lain. Kalu torang so borong, so itu orang lain so nyanda dapa, depe harga so tinggi. Itu le. Makanya tu borong-memborong to, Iyo. Timbun-menimbun, akhirnya biking itu barang-barang atau tu apa, bahan-bahan Bahan-bahan sembako. Jadi langka, jadi nae. Jadi torang mo bacarita ini pagi soal program ketahanan pangan. Iya. Itu program ketahanan pangan, ngana tahu tu program ketahanan pangan itu? Coba cumu kamari karena rupa so nintau. Oh, itu program ketahanan pangan itu, kasiang itu torang pe Pak Presiden dan Wakil Presiden pe salah satu program Asta Cita. Oh, iya, betul. Asta Cita, iya, betul. Iyo, program nasional. Itu dorang ada tetapkan sebagai langkah awal di 100 hari dorang kerja. Kerja, iya, Bayangkan jo to. Jadi ini Luar biasa katu. Ini program ketahanan pangan itu upaya yang dilakukan oleh pemerintah supaya boleh meningkatkan kemampuan negara atau masyarakat untuk bisa memproduksi, mengolah, mendistribusikan pangan yang cukup, aman dan bergizi. Iya, betul. Deng Pak Presiden juga katu ada, bukan cuma mo biking asal-asal bagitu tu program. Iya. Dia juga minta dukungan semua pihak. Betul, betul sekali. Karena nyanda mo bajalang kalau cuma presiden, kang. Itu no makanya. Termasuk pihak kepolisian katu itu minta, apa, mereka dorang dang ada mendukung ini program ketahanan pangan itu dengan melakukan penanaman, panen jagung. Itu nanti sabantar mo ada di Forum Kawanua, ada torang ada mo bacarita nanti deng torang pe Pak Karo SDM Polda Sulut. Rencananya ada, iya, Pak AKBP Slamet Waloya, SH, SIK. Dia mo datang, mo bacarita deng torang di sini. Iya. Mo bacarita bagimana tu kepedulian polisi, bagimana polisi selain menjaga Kamtibmas, bagimana dorang mo dukung ini program-program pemerintah, termasuk ini program ketahanan pangan. Iya, betul sekali. Apa kote, panen jagung. Panen jagung. Nah, sedangkan kepolisian, kang, mendukung ini program. Apalagi torang masyarakat Apalagi juga torang, iyo, so musti torang dukung. Pokoknya sama-sama torang bekerja sama untuk torang pe negara ini. Negara, iya, betul sekali. Bagitu. Panen jagung. Mar kita kok nya talalu suka jagung. Nya talalu suka jagung. Iyo, malas kita deng jagung. Mar kalau milu bakar, aduh, ngana kase pa kita. Ta ojo itu, sampe deng depe batang. Jagung no itu no milu. Nah? Sama no itu. Oh, sama dang kote. Iyo, so talalu lama tinggal di luar berarti. Oh, itu le, kang. Sampe so bingung mana tu jagung, mana tu milu. Jadi bagitu dang katu, kang. Jadi ini torang pe topik pagi hari ini, ngoni mo berbagi informasi soal ketahanan pangan atau informasi laeng, silakan. Apalagi kondisi cuaca saat ini kan ujang-ujang terus, toh. Iyo. Apalagi kalamaring juga, kalamaring dulu ka kalamaring, kapan itu tu ada tanah goyang? Tanah goyang, dua, kemarin dulu sto, kang. Kita kira kita waktu itu, aduh, so pusing kita ini. Aduh, bagimana, eh? Nintau kote tanah goyang. Memang betul asli tanah goyang. Asli tanah goyang. Kadang kan torang le, Om Alo, kalau so akhir-akhir bulan memang nyanda tanah goyang mar rupa pusing. Oh, iyo, itu le, kang. Jadi mo berbagi deng torang di topik untuk pagi ini soal ketahanan pangan. Iya, betul. Dari Polda Sulut melakukan panen jagung. Kalau ada informasi lain, berbagi nanti di sini, baik di SMS, di WhatsApp, dan torang pe Baober Kote pagi ini katu, ngoni boleh ikuti di YouTube, kanal YouTube RRI Manado, bagitu. Iya. Dan nanti torang mo bale ulang jo, kang. Abis ada beberapa hal yang mo lewat, banyak yang mo lewat. Nanti torang akan so mulai mo babaca itu SMS deng WhatsApp. Oke. Jadi kirim di 082195835080. Kalau ada di YouTube juga, boleh kirim di sini. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital, sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih dengan torang dua di sini di Baober pagi ini. Masih ada Alo di sini, deng Ice di sini. Oke, torang mo bahas pagi ini soal dukung ketahanan pangan. Polda Sulut melakukan panen jagung. Betul. Begitu. Jadi ngana so mangarti itu. Sudah. Panen milu. Iyo, iyo. Odoh, dari tadi milu. Muda, milu muda kong ngana goso rica kong ngana rubus. Bakar atau rubus? Oh, rubus. Kalau dia rubus, depe rica ilang. Oh, lebih bagus bakar, kan? Bakar jo. Odoh, gaga skali itu. Ngoni mo kase informasi juga pa torang di sini soal ketahanan pangan, adakah pengalaman dengan ketahanan, apa? Ketahanan pangan. Ketahanan pangan. Boleh berbagi di sini. Boleh. Di 082195835080. SMS deng WA ne, bukang telfon. Oke, bagitu. Kalau ada informasi lain juga, ya, seputar cuaca atau hal-hal yang unik atau ada yang aneh-aneh, berbagi deng torang di sini. Nanti torang baca. Betul. Mar bukang torang mo jawab, ne? Torang cuma mo baca, nanti ada katu, yang lebih itu toh, tahu nanti ada instansi terkait yang badengar, nanti dorang yang akan mo menanggapi bagitu. Iyo. Om Alo, kalau ini ketahanan pangan ini, apa? Rupa kita pe tamang, bukang. Rupa kita pe tamang, dia bilang dia le so ikut program pemerintah ini dari awal tahun. Contohnya dia so mulai batanam-tanam apa, kayak bibit rica dan lain-lain. Itu kan juga termasuk pribadi dang, secara personal masyarakat, pa depe kintal di sabla rumah. Betul. Jadi ini maksudnya katu, ngana pe tamang itu bagus. Jadi artinya dia ada manfaatkan itu lahan kosong. Iyo, walaupun cuma seberapa. Biar cuma kacili-kacili. Iyo. Sedangkan nyanda ada lahan boleh mo batanang. Di dalam rumah. Di dalam rumah, betul, kayak urban farming begitu. Polybag boleh. Aduh, jang ja pake tu bahasa-bahasa yang talalu tinggi. Iyo, baru pulang kwa. Alo, kasiang rupa kala-kala signal, kasiang kalo tu bahasa-bahasa talalu tinggi bagitu. Betul sekali. Oh, jadi bagitu dang, kang. Iyo. Dia ada batanang-batanang sesuatu dang. Jadi dia bilang daripada tu kintal itu cuma tampa ayam bermain, lebih bae dia batanang. Kong kita bilang, betul juga sih ngana, kalau dia lebe boleh ngana jual. Ah, iyo, jadi itu katu juga meringankan torang. Meringankan juga torang. Jadi ketika misalnya torang ada mo ba acara atau ada sementara mo ba mo masa, kong bumbu ini nyanda ada kan, nya perlu khawatir. Nya perlu mo jao-jao mo pi di pasar, to, mo pusing-pusing, langsung pigi pi pete jo di, to, di sei atau di muka, di blakang. Iyo. Jadi bagitu dang. Iyo. Oh, baiklah. Nah, dan memang katu itu ketahanan pangan itu semua so mencakup soal beras, Iyo, samua, kang. Jagung, milu, Betul. Ubi, singkong, ada gandum juga, deng bukan cuma itu, itu daging-daging le kote itu termasuk pangan itu. Iya, betul. Daging sapi, daging ayam, ikang, telur, susu, apalagi tu kacang-kacangan, Kacang-kacangan, iya. Biji, tahu, tahu? Ngana tahu? Tempe. Nah, tempe, ada roti dan banyak, banyak pokoknya. Banyak. Jadi bagitu. Jadi itu yang torang pe Pak Presiden katu ada minta supaya torang dukung, kang. Iya, ketahanan pangan. Iyo, karena ini penting sekali untuk bisa mengkonsumsi pangan yang seimbang dan beragam untuk memenuhi torang pe kebutuhan nutrisi dalam tubuh ini, to. Kalau nyanda ada apa, nyanda lengkap, aduh, rupa nyanda ada tenaga dang. Iyo, mo baaktivitas, kang. Sama deng HP jo. Coba jo ngana pake-pake terus kong nya ja Nyanda cas, betul. Dia lobet. Dia lobet, iyo. Apalagi torang, kang. No? Betul, betul. Mar kita mo coba mulai babaca jo dulu ini, walaupun baru sadiki ini, mungkin karena jaringan lantaran ujang sto kwa ini, kang. Iyo. Jadi katu jaringan rupa ada sadiki gangguan, kang. Itu, tacuriga kwa tu laeng masih da tidor sto ini, kang. So itu lagi. Itu, no. Jadi kita mo mulai dulu ini. Iya. Selamat pagi. Mana dia tadi? Oh, selamat pagi. Maaf mo tanya, Baober di radio. So berapa hari ini kita ndak bisa terhubung di radio Baober. Oh ya? Aduh, masa boleh begitu? Ini maksudnya itu radio rusak atau ada kase mati, atau cuma inga kwa depe channel? Depe gelombang so taganti sto, to? Ada kan tu radio kan sekarang so semakin canggih, to? Cuma ja tindis-tindis do, eh. Iya, betul. Ka mar, lengkali ada juga tu radio yang dulu-dulu punya, to, tu cuma ja putar-putar. Mo cari depe gelombang. Iyo, lengkali kwa depe frekuensi le kwa tu yang ja putar-putar, to. Itu ketika torang taru di angka ini, ih, bagus. Mar kage-kage serta torang bajao, ih, rupa ja ilang-ilang. Rupa ilang-ilang. Deng lengkali ja maso-maso suara laeng. Iyo. Bagitu. Jadi periksa ulang no katu tu radio. Iyo. Itu Baober salalu hadir dang to. Setiap Senin sampe Jumat. Iyo, betul sekali. Deng, Om Alo, kalau misalnya radio agak apa, kalau ada HP Android, download jo torang pe aplikasi streaming. Iyo, torang pe RRI kan so ada apa, dong bilang cuma berada di ujung jari. Betul sekali. Mo dengar di mana pun, ngoni boleh mo dengar. So tinggal main tindis. Yang penting ada pulsa. Pulsa, iyo. Ada kuota, kang. Itu, no. Kalau nyanda ada, biar le jare patah. No, apa dang? Rupa kalamaring kan, ngoni ada dengar, ada Utu, ada Tin. Iyo, ada Mar babacarita katu, torang pe Tin ada tadengar-dengar kata ada saki kurang sehat. Iyo, saki kurang sehat. Ada saki kurang sehat dang. Oh, kasiang. Ada kelemahan fisik, semoga cepat sembuh torang pe Tanta Tin. Iyo. So talalu forsir kwa. Betul, so talalu banya bagara. Iyo. Bagara sana sini, kang. Iyo, memang lincah, lincah skali kwa torang pe Tanta Tin itu. Tu tenaga deng tu mulu nya barenti memang. Nda barenti bacarita deng bakunya. Itu no. Mar semoga capat bae ne buat torang pe Tanta Tin katu. Betul. Banyak istirahat, minum obat, minum vitamin, makang, minum, kong tidor. Tidor, betul. So musti semangat. Kita mo baca dulu ini. Ini kwa talalu apa ini? Selamat pagi, Pagi. Manado pagi ini. Cuaca mendung. Oh, ini dia da kirim tadi sebelum. Oh, iyo, pas Baober, no. Iya. Om Alo deng Ice, Bapa Utu deng Tin mana dang? Itu dang tadi torang so jawab. Iyo, kasiang. Kalau Utu kasiang ada apa, ada halangan karena ada acara. Jadi nya sempat turung kamari. Turung kamari. Jadi dorang suruh torang dua wakilkan. Wakilkan. Ada Alo deng Ice di sini. Cuaca mendung. Selamat atas suksesnya program ketahanan pangan melalui panen jagung. Semoga kesediaan pangan bisa tersedia dan terjangkau selama bulan puasa dan menjelang hari raya Lebaran. Nah, itu sama deng torang dua ada bilang tadi, to. Itu, no. Semoga katu ni bulan puasa, semua tu bahan-bahan, mo barito, mo pangan dan sebagainya itu boleh tersedia, tercukupi. Iyo, bahan pokok, iyo, betul. Kemudian itu gempa beberapa hari lalu, apa tsunami atau gunung meletus? Oh, itu makanya dengar-dengar RRI ya, karena RRI ja sampaikan informasi itu asli, memang sesuai dengan apa, informasi langsung update dari BMKG, begitu. Mar kita dengar kwa tu gempa kemarin tidak berpotensi tsunami sih. Nyanda, kang. Nyanda. Dan itu katanya sampe pa torang tu ada tagoyang, da sementara dudu di kasur langsung balumpa. Tetangga yang biasa baku dapa rame kalu pulang karja, takumpul di muka rumah. Iyo, betul. Dari Seska di Minahasa Utara. Oke, makasih Seska. Iya, iyo, ada lanjut lagi? Lanjut. Lanjut. Selamat pagi, Baober. Alo deng Mince. Mince, Mince. Oh, Mince. Iyo, kang. Iyo. Pantas kata, oh, makanya Ice. Oh, Mince dang. Iyo, ini KTP kok kalau mau itu le, kang. Salam kanal pa Ibu Mince ne. Salam sehat selalu buat kalian berdua. Cuaca di Kota Bitung cerah ceria, secerah hati tim Baober. Oh, Bitung, betul. Bitung cerah, aman, eh, kang. Mantap sekali. Mengenai topik ketahanan pangan, apalagi bulan ini memasuki bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan bahan-bahan bisa memenuhi kebutuhan torang masyarakat muslim yang menjalankan ibadah puasa nanti. Iya, amin. Iyo. Pokoknya pemerintah berusaha untuk tetap menjamin kebutuhan pangan, barito, semua-semua ketersediaannya cukup. Iyo, betul sekali. Depe harga juga pasti terus diawasi pemerintah, kang, Om Alo. Itu no. Iyo. Selamat menjalankan ibadah puasa bagi yang menjalankannya, buat saudara-saudaraku, kaum muslimin dan muslimat. Selamat beribadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Makasih, Baober. Tetap semangat. Alo deng Ice dari Fatmawati di Kota Bitung. Oh, Ibu Fatma, makasih, Ibu Fat. Iya. Makasih. Selamat ne memasuki bulan suci Ramadan. Selamat so mulai mo bapuasa. Mo mulai puasa, iya. Odo, mo baku dapa lagi deng Alo nanti di sahur, sahur. Alo mo temani terus. Mince kok nya bagabung kok Mince no, kang. Iyo, coba sekali-sekali kok bagabung, seru Mince. Seru, kang. Ja baku dapa deng tu di sekitar-sekitar memang. Cuma kok Mince kala di mata, oh, kok. Oh, bagitu, kang. Musti banya makang mata. Mata ikang. Mata ikang. Pagi, Baober deng Tanta Seska orang Paso. Cuaca pa torang masih malo-malo, masih mayo-mayo kata. Mayo-mayo. Luar topik ne, Om Alo, mo bilang dang, itu pasar Langowan, oh tolong eh, mo bablanja bagimana tu dego-dego deng payung so bapele di tampa jalang. Iya. Blum lei tu motor-motor so bapele, oto parkir di jalang, pokoknya mengganggu pa torang mo bablanja. Bagitu jo ne Om Alo deng Tanta sapa kote? Tanta Mince. Tanta Mince alias Ice di sini. Salam buat Om Utu deng Tanta Tin, salam sehat, makasih Baober deng orang Paso, Tanta Seska, Onibala Sanger. Ubur-ubur ikan lele, kiapa ngoni pe doi? Ngoni pe doi le. No, kang. Oh, jadi bagitu ya di pasar Langowan? Iyo. Oh, mungkin tu orang-orang bajual, kang, pe payung-payung dang biasa di muka bagitu so tatutu jalang. Jadi katu dong so bingo ini. Ta kira tu yang babalanja-babalanja, apa tu orang-orang mo pi babalanja kong ja bawa-bawa payung basar kong sampe tapele. Atau cuma inga kwa tu payung, cuma inga tu payung bukan dong taru di atas, dong taru di muka bagini di pinggir dang. Betul. Maksudnya mo pele dang, bagitu, tapele dang. Katu mar baku sedu, eh. Iya. Iya. Jadi itu pasar Langowan kata depe apa, suasana pasar so sembrawut. Iyo. Itu ja baparkir le so nya ta ator. So nya ta ator, kang. Berarti katu so musti ator no bae-bae, kang, tu parkir supaya samua boleh mo maso, boleh mo pi belanja. Orang juga babelanja sadap to. Iyo, sama deng itu di pasar mana kata? Pasar Bersehati. Bersehati. Aduh, gaga skali. Iyo, komang motor deng oto so memang ada depe tampa. Kita kalau so maso situ so nimau mo kaluar. So mo iko bajual. Kalau belum babili. Bagitu. Om Alo so mo pinda tampa. Bagitu. Oh, iye. Makase buat orang Paso tadi, ada Tanta Seska. Lanjut. Dari Ibu Aprilia di Pineleng, cuaca kurang bersahabat di sini. Tapi semoga persahabatan di antara kita tetap terjalin. Semoga di bulan Ramadan ini ketersediaan pangan tetap terjaga. Tabea. Oke, terima kasih. Makasih. Buat Aprilia di Pineleng. Ini, oh, ini ada informasi gempa. Ha, ya, so gempa lagi, to? Gempa. Mar cuma 3,2. Nah, cuma. Cuma. Terjadi di Tutuyan, Boltim, Sulawesi Utara, iya. Di kedalaman 10 kilometer. Odo, memang tu dari kemarin di daerah sana, kang, Om Alo, iyo, Boltim, so keberapa kali ini? So itu, no. Ini torang lanjut babaca. Selamat pagi. Aduh, pe panjang skali ini. Tunggu, tunggu. Selamat pagi, tim Baober. Pagi. Saya hanya mengucapkan selamat menyongsong bulan suci Ramadan bagi semua umat Islam di mana pun berada. Semoga yang menjalankannya diterima amal ibadahnya dan dapat pahala serta dilebur dosanya oleh Yang Maha Esa. Amin. Dari Sumompo. Oke, makasih. Ini nyanda ada nama ini. Sapa ini? Makasih ne. So lupa tulis to, Om Alo. Iyo. Yang punya nomor 0821900 sekian, sekian, sekian. Kemudian tabea Baober, Alo deng Ice, tomohon bauji yang, nyaku batanam nilam for ketahanan bau. Kong jang lupa, tanggal 29, 30 Februari, ada pembagian bansos gratis. Makasih, Jokowi. Oh, iyo? Iyo. Mar nanti 4 tahun depan. Ta mo pi. Coba boleh kasih tahu depe tampa di mana, Om Alo? Nah, bilang kamari, eh. Depe tampa di mana, eh, Pak Jokowi? Tanggal, ingat, 29, 30 kan. 30. Besok. Oh, Pak Jokowi pe rumah sto, kang. Jadi bagitu. Itu torang pe judul pagi ini. Iya. Dukung ketahanan pangan, Polda Sulut panen jagung. Kalau ada informasi lain, berbagi deng torang di sini. Iyo, betul. Sapa tahu ada solusi, kalau torang bisa jawab, torang jawab. Kalau nyanda, ya, itu jadi PR. Toh, betul. Mar nanti, misalnya, kalau ada yang mo bainformasi, "Oh, itu jalang di sini rusak." Kong serta pemerintah so pi beking, bilang katu terima kasih, kang. Iyo. Supaya katu pemerintah tahu, oh, katu ini ada dukungan juga dari masyarakat. Respon dari masyarakat, dorang bahwa masyarakat senang dang pemerintah ada perhatikan katu, kang. Betul. Jangan cuma torang tahu mengeluh atau balapor, kang, Om Alo. Torang musti apresiasi juga pekerjaan pemerintah. Iyo, apa, Apresiasi. Apresiasi. Oh, apresiasi. Iya, itu. Oh, bagi apresiasi, kang. Sedia itu. Oh. Selamat pagi, Om Alo, Tanta Mince, and semuanya. Manado masih cuaca merenung. Mar, apa, semoga, aduh, ni mata kok, ni percis mata rupa so kala-kala kok ini. Semoga ntar lagi akan cerah kembali. Makasih. Selamat menyambut bulan Ramadan. Doakan semoga aman, tentram, damai, sejahtera untuk mereka and torang samua. Sehat and segar, batin jasmani. Selamat semuanya, selamat-selamat semuanya. Makasih, Meci and Oma Lansia. Apa ini? Maitri Kembes, Koka Kembes Merdeka. Oke. Oh, Koka Kembes. Makasih, Ci Meci. Terima kasih. Panen jagung disambut dengan sukacita. Jangan lupa, tanam juga milu putih alias milu pulo. Enak juga, sadap rasanya. Ih, milu putih. Pulo. Baru dengar. Milu, iyo, kita le baru dengar. Biasa katu tu milu warna-warna yellow. Iyo, yellow. Yellow, kang. Betul. Yellow atau kuning, bakuning bagitu. Bakuning, iyo. Mar ada te tu laeng tu warna-warna yang ada warna pars, warna ungu, warna-warni gitu, gitu. Ta ja lia di medsos, apa lantaran dong ja kase warna sto ni. Iyo, itu, kang. Dong so edit-edit. Cuma edit sto, kang. Bagitu dang. Selamat pagi, Baober, Alo deng Ice, maaf di luar topik. Kita mo tanya kwa, tu Om Utu ada bilang kamarin apa itu, Apa itu? Apa itu kata jan fan bacopa? Jan fan bacopa deng jangan bamester. Salam sehat dari Maxi Taas. Oh, nanti mo tanya ulang pa Utu. Apa sebenarnya itu, apa depe maksud? Sapa tahu kalau Utu ada dengar, Utu WA jo atau SMS jo kamari supaya kita langsung jawab, kasiang ni. Betul. Apa, Om Maxi Taas pe pertanyaan ini, dia kata penasaran itu jang fan bacoba deng jangan bamester. Itu apa itu, eh? Kita baru dengar le itu. Rupa bahasa-bahasa Belanda sto itu, Om Alo, kang. Yang penting bukan bahasa, bahasa kalbu. Bahasa kalbu. Bahasa hati. Mar, iyo kote, kita mo bacarita pengalaman. Nah. Kita dang ini berapa tahun ini, toh? Kita ada khawatir-khawatir, aduh, barapa jo kira-kira mo bayar ini, kang? Itu apa ini? Iyo, itu soal pajak. Oh, PBB. Pajak, iyo, PBB. Ngana tahu tu PBB? Tahu. Bukan pasukan baris berbaris, bukan Perserikatan Bangsa-Bangsa. Apa kote itu PBB? Tu kalau pajak. Pajak bumi bangunan. Pajak bumi dan bangunan. Bayangkan, Mar memang ini kita ada pikir-pikir, kita so 3 taong belum bayar. Belum bayar. Kong kita ada kalkulasikan, kalkulasikan, aduh, berapa jo tong mo bayar. Kong pada suatu hari, suatu hari yang indah dan cerah, Dan cerah. bertemulah Alo dengan Om Pala. Ah, sedap iya, sekali. Pala. Kong babacarita. Ada babacarita apa sto, kong tasambung kamari tu apa? Tu soal pajak. PBB. Kong, oh iyo. Ih, coba ngana cek akang dulu, Pals. Pals terus ada depe aplikasi katu. Iyo, langsung cek. Langsung cek depe apa? Depe nomor apa sto tu Pala da lia di situ. Ih, tu sta tulis ngana tau. 3 taong lunas. Lunas. Ih, ta bilang Pals, nya baku sedu ini. Ih, ini dang eh. Iyo, barang nyanda tanya pa Pala kiapa kong sampe dia bagitu, kang. Itu kong kita tanya. Jadi, Alo, bagini. Ini torang pe pemerintah kata Kota Manado. Ini untuk Manado, eh. Oh, kita nintau kata tu laeng-laeng. Iyo, betul, betul. Jadi, Pals bilang, itu PBB di bawah 100 ribu, itu ada subsidi dari pemerintah langsung lunas. Oh. Bagitu. Pemerintah Kota Manado. Iyo, ini untuk Kota Manado, nintau katu no, kalau tu tampa laeng kita nintau dorang pe peraturan bagimana. Iyo, aduh. Kita, aduh, bersyukur jo dang. Sekali itu, komang, Om Alo. Iyo, bayangkan dari taong berapa ini? Taong, pokoknya terakhir kita ada bayar 2022. 2020, iyo, 3 tahun deng tahun ini. 3 tahun lumayan toh. Iyo. Kong kita lia kamari, lunas 3 bulan. 3 tahun. Mar, iyo, 3 tahun punya lunas. Iyo. Soalnya kan kita pe PBB cuma kacili kwa. Oh, iya, di bawah, berarti di bawah 100 ribu, kang, di bawah sara, kasiang. Sapa tau katu masyarakat lagi ada kendala dengan PBB, kang. Nah, so boleh cek dulu. Betul. Coba batanya kwa pa Pala. Deng iyo le kote kita mo bilang. Itu Pala-pala kwa. Tolong ja kase inga no katu pa masyarakat, itu kewajiban-kewajiban masyarakat yang masyarakat mo beking, Yang, iyo, yang harus mo dibayar ke, atau mo apa, ja kase inga kok setiap hari, to kase penyampaian, nya perlu datang di rumah-rumah, kase penyampaian jo. Dengar palakat, misalnya to, yang belum bayar pajak, so boleh bayar pajak ka, apakah to? Yang so makang, so boleh tidor. Kalau itu nya perlu mo palakat. Bagitu dang, maksudnya kase inga dang katu no, supaya tu masyarakat, rupa kita to, lengkali, aduh, so 3 tahun kote kita belum bayar, eh. Bae le kote ada bantuan subsidi pemerintah. Mar lumayan katu, Om Alo pe lupa lumayan sampe 3 tahun le, kang. Nah, itu no. Itu le. Iyo. Itu bukang lupa, sengaja balupa. Akhirnya dapat subsidi, kang. Jadi itu, jadi itu yang kita ada mo bilang pa ngoni, ne. Iya. Jadi itu yang di bawah-bawah sara, itu ada subsidi dari pemerintah, PBB. Mar tanya pa Pala bae-bae, itu untuk Kota Manado, ne, yang kita tahu, yang kita nintau katu tu laeng-laeng, kalau di tampa laeng kita nintau. Iyo. Coba tanya pa Pala, ada depe aplikasi di situ. Jadi torang musti tanya supaya jelas. Kalau pa ngana maso wilayah mana itu? Minahasa, tu, kang? Minahasa. Oh, iyo. Karena di daerah Sea so Minahasa itu. Oh, ih, ta kira ngana di Paniki sana, bukang? Nyanda. Ada rumah sandiri dang, to. Oh, baiklah. Jadi musti bayar pajak le sandiri. Oh, Minahasa. Aduh, kong pi jauh skali jo skalianan sana, ngana pi babayar ke Minahasa. Mar mo coba cek, sapa tau, kang? Ada lagi sama deng pemerintah Kota Manado? Tanya pa Pala. Mo tanya pa Pala di situ dulu. Deng katu kita tadengar katu ada katu tu laeng, to? Ada tu Pala katu langsung dang tanggapi dang tu soal kewajiban-kewajiban. Iya. Deng masyarakat le katu ada tu langsung Pals, minta tolong kwa, kita mo bayar pajak ini. Mar, napa kita rupanya ada waktu, boleh mo minta tolong, bagitu. Ah, iya. Bagitu. Iyo. Baku-baku kase inga, to? Iyo, betul. Kalau torang so inga, langsung jo pigi pa Pala. Langsung berusaha sadar, jangan sama deng Alo. So 3 tahun pura-pura lupa. Pura-pura lupa. Bae le da subsidi. Itu, no. To, bagitu. Bagini. Deng mo kase inga le katu, kang. Itu apa, apa kote tu kita ja baku-baku dapa ini, kita so bilang-bilang sih tu lalu-lalu. Apa? Itu apa, tu oto-oto sampah. Sampah. Itu motor-motor sampah. Kalau kwa so talalu full, jang le mo paksa-paksa. Paksa, iyo. Ih, ada te tu, ada tu laeng, eh, kita ja lia. Ada satu kali tu kita pernah lia itu. Itu trek sampah. So full, kong dia pake triplex. Iyo, di sei-sei. Dia tamba bak. Pak. Iyo, toh. Bayangkan jo, toh. Itu kan so melebihi kapasitas. Kapasitas, apa? Kapasitas. Kapasitas. Memang so melebihi. Cuma tako kwa, Om Alo, kalau dorang paksa, kong so angka te bersih-bersih, mar jalang laeng tu kotor, nah, karena tafiaro itu, abis. Makanya tafiaro. Itu, sudah no. Jo itu kalau dia langsung ciri di jalang, kalau rupa ada oto atau motor, iyo, baku motor baku iko. Saleng ka sana, kasiang pa tu kendaraan laeng, toh. Betul. Sayang kan tu motor deng oto. Iya, bukan depe orang dah. Nyanda, sayang katu dorang yang bawa kendaraan cuma mau kasih ingat dang katu, toh, supaya katu lebih apa, lebih teliti dang katu, toh, jangan sampe so full kwa mo bapaksa-paksa lagi. Deng nda usah terlalu bapaksa, no. Angka jo sekemampuan tu truk. Betul. Jadi, torang pe topik hari ini, dukung ketahanan pangan, Polda Sulut panen jagung. Nanti ada, rencananya ada mo badialog nanti di Forum Kawanua sabantar jam 9. Ada yang mo datang. Iyo. Torang pe Pak Karo SDM Polda Sulawesi Utara, AKBP Pak Slamet Waloya, SH, SIK. Iya. Bagitu. Mar, babacarita masih ada ini yang bamaso ini. Nah. Salalu nanti so mo akhir-akhir, baru dorang mo maso. Baca jo dulu. Kita coba bage laju ini. Mat pagi, tim Baober, cuma mo tanya, ada pasiar, ada pasiar. Ini noh, kalah. Ada pasar murah mulai besok di seluruh kantor pos se-Indonesia, termasuk Manado. Betulkah itu? Boleh mo cek besok, kang? Terima kasih dari Ibu Ria di Manado. Terima kasih, God bless. Terima kasih. Dengar, Pak, dari mana, eh? Iyo, informasi dari mana, kang? Pasar murah se-Indonesia. Di kantor pos, kata. Oh, mar boleh katu kalau memang ada waktu cek, no? Iyo, coba cek ulang. Baku tanya, dar lain kali cuma ja dapa dengar dari media sosial, tu media sosial ada yang butul, ada yang nyanda. Betul. So musti, apa dong bilang, teliti, so musti bijak, bagitu to. Ini, ubur-ubur, ikang lele, odo kong garo rica, sadap itu. Sadap sekali. Semangat pagi, le. Info cuaca di Kauditan masih malu-malu. Mengenai program ketahanan bahan pangan, sangat bagus dilakukan untuk memajukan pertanian yang ada. Mari kita dukung program ini. Dan mengenai gempa bumi terkini magnitudo 4 skala Richter baru tadi pagi terjadi di Boltim, tetap waspada dan berjaga masyarakat Boltim dan sekitarnya agar tidak terjadi dari hal-hal yang tidak diinginkan. Mari torang berdoa for Boltim agar terhindar dari hal yang tidak diinginkan. Torang samua basudara, bagitu jo e, Om Alo dan Tanta Mince. Salam Baober dari Indri. Terima kasih. Terima kasih. Oke, makasih Indri. Masih ada lagi, Om Alo? Bagitu jo dulu. Napa kita ada mo bacapat ini, kita ada mo ka pasar ini. Iyo, kita mo bacuci. So abis rampa-rampa, so abis sabong. Musti mo bablanja. Iyo, oke. Dan dengan demikian, torang dua so mo pamit dari ruang dengar. Baober berakhir untuk hari ini. Terima kasih untuk atensinya. Dan so maso mar terakhir. So terakhir. Mar, terima kasih untuk responnya, SMS, WhatsApp, nih, untuk Baober pagi ini. Jangan lupa ikuti untuk program torang selanjutnya. Masih ada Opini Publik, Forum Kawanua, dan program yang lain juga siap menemani ngoni di sepanjang hari ini. Terima kasih, selamat pagi, sampai jumpa. Dah. Dah.